J'aime prendre des photos de la lune, des étoiles. Cela me fait sentir inscrit dans l'univers. Même si j'étais très petit, mon premier souvenir, je ne peux pas l'oublier, c'était la lumière aveuglante de la lune reflétée dans le couteau que mon père pointait vers ma mère. Il me serrait contre lui et en pleurant, il lui disait « Ne m'enlève pas mon fils, mon amour ». Ma sœur, dans le coin du séjour, me regardait à peine. Les yeux pleins de jalousie, elle aurait bien voulu être à ma place à cette époque et être aimée à tout prix par notre père, son héros. Malgré l'acte horrible, je pouvais sentir l'amour de mon père. Je ne peux pas l'oublier ce moment parce que j'ai eu peur. Mon père frappait ma mère chaque fois qu'il buvait, et boire était une chose qu'il aimait bien. Enfant, ma sœur et moi avions des attitudes très différentes. Si elle passait le temps à attendre mon père dans les escaliers avec l'espoir qu'il ne soit pas saoul, moi, je voulais juste me perdre dans les dessins animés de la télé. À son arrivée, elle lui sautait dans les bras. Mais une fois rentrés dans la maison, nous étions saisis d'une angoisse terrible, car si les choses ne se présentaient pas comme il le souhaitait, les cris commençaient à monter. Soudain, tout se mettait à voler, tout ce que mon père croisait en chemin vers ma mère. Chaises, assiettes, verres, chaussures, couverts, bouteilles, cahiers d'école. Et des mots lourds, des blocs de béton incassables. Ma sœur et moi, on se réfugiait dans la chambre où nous entendions ce monstre crier, provoquer, humilier, gifler notre mère. Les regards apeurés, attentifs, s'alternaient avec ma sœur. Nous étions deux pour nous soutenir, pour nous rassurer. À chaque instant, chaque respiration, chaque mouvement s'enregistrait en moi qui courait à la fenêtre pour regarder le ciel et imaginer être un astronaute. Ma mère, à sa manière, tentait de nous rassurer en nous faisant croire que ces violences étaient normales, naturelles, entre deux parents. Que les choses iront mieux après, mais ce n'était pas vrai. Au fil du temps, je me suis replié de plus en plus sur moi-même. Pour ma sœur, il n'y avait plus de héros à attendre. Nous avions vécu des nuits violentes, vides de sens, des nuits finies en larmes à cause de ces bouteilles entassées précieusement au sous-sol. Je demandais à la lune comment a-t-il pu arrêter de nous aimer. Comment? C'était dur de grandir ainsi, de croire, de faire confiance, de devenir, d'aimer, juste d'être. Les années passaient et la lune m'accompagnait. Ma sœur s'est sauvée une nuit d'hiver. Elle a ouvert la porte de la chambre, elle m'a regardé et elle m'a dit « Je vais t'écrire dès que j'arrive à destination, et puis je t'enverrai un billet. » Le billet est arrivé, mais je ne pouvais pas laisser ma mère seule, alors je suis resté. Puis un jour, il est devenu plus ivre que d'habitude. Depuis ma chambre désormais de jeune homme, malgré mes oreilles bouchées, je ne pouvais plus continuer à entendre. Ce jour-là, tout est fini. J'ai pris un couteau et je me suis rapproché de plus en plus de lui. Je ne me suis jamais senti aussi sûr de moi. Il l'a compris et il était surpris. En le regardant droit dans les yeux, je lui ai dit « Tu es une vraie merde ». Puis j'ai enfoncé le couteau dans les cubis. « Viens les défendre, viens défendre ce que tu aimes, enfoiré ». À ce moment-là, je l'ai brisé, comme il nous avait brisés depuis des années. Je lui ai crié « Je ne suis pas comme toi, va-t'en !» Je ne t'ai jamais revu. Tu t'es retourné dans ton pays, puis tu es mort.
Ça me fait mal de te dire à quel point tu ne me manques pas. Je photographie la lune sous tous ses aspects, belle, souriante, mystérieuse, rayonnante. Elle a toujours été ma compagne, elle me regarde, veille sur moi, elle, mon univers, qui me relie à mon âme. Ero lì, sotto quell'albero, sdraiato coi piedi per terra, aspettavo un ritorno, aspettavo un miracolo. Aspettavo un tuo bacio, una mossa, aspettavo per niente, era tutta una balia. Quella voglia di stare insieme l'hai messa da parte, rinchiusa in un angolo. Forse così ti conviene, ora dimmi che cosa desideri davvero. Forse ero io che non vedevo, forse la luna distoglie lo sguardo che più non volevo, ma non andare via. Resta qui, fammi un po' di compagnia, finché la luce ci tocca, solo per qualche momento.